Yamba tauzeni anthu dzina licha. Ine zina langa la pansonko ndi Elton Wilson. Anthu amandiseka nalo kuti haziteka bwanji first name, second surname kukhala English choncho bwanji. Sindikuzoti zinakhala bwanji makolo. Komano zinanga ndime Elton Wilson, koma panopa ndine pastor nditu am Pastor Wilson. Pastor Wilson. Yes. Ya itakulandirani kwambiri makamaka chachikulu ndikufuna timve kuti zinakhala bwanji kuti maso akhale pamene alipa. Koma choyamba sanafike kumeneko. Mwina tibwerere kumbuyo kuti tikati Abusa Wilson. Ndi ndani kwenikweni moyo wawo unakhala bwanji, unayambika motani? Moyo wambuyomo takhala moyo magawo awiri. Ndakhalapo moyo ofewa monga mmene moyo umakhalira, takhalanso moyo olimba zimatengera kuti nthawi imeneyo makolo akudusa munyengo zotani. Ndingane kuti primary school yanga ndaphunzira pa Namatapa primary school, from standard 1 up to 8 chama 90 samu kumafika kuma 2000 chakuti uku kumeneko ndi kumene ndinali pa Namatapa apa. Sono ndingane kuti secondary school yanga ndaphunzira pa Chiperere form 1 ndi form 2 chakumuzi kwathu tinabwerera chifukwa tintown muzinavuta chifukwa cha meti kunenera kuti nyengo zikusintha, makolo atisiya. Sono achibalenso okhala ntown mwanalibe kuthekera kuti akoza kutithandiza ndi zosowa zina, tinabwerera kumuzi. Form 3 form 4 nabwereranso ntown, nakaphunzira pa Benis Private Secondary School. Ndakula ndi anthu osiyana, maka ndilankhuleza kumudzi ndinakumana ndi abale azinzanga ena kuti kumudzi kuja kwawo amaphika mowa wakachasu uchani. Nawo ndikhoza kulankhula kuti ndimalankhula momveka bwino ndili standard 6. Of course pokhala kuti pano papa ujeni pa podium sindingachite mention mayina mwina powalemekeza azinzanga amenewo, koma anapeza kuti andiphunzitsa nkaba mowa uja mwina ena amati lapwa ena amati lapwa anti amata kuba kabotolo kamene kaja ena lako kakola licha kuzazisa ndiyo tabweresa ku school ayika mchikwama chomwe amayikamo ma books awo, ndiyo pa break tipita kuchani kuseri kwa dwale ku school, ndiyo tikamwa imwa anthu angodabwa kuti tikuchita zosokoneza. Moyo utayambika pa standard 6 utayambika zimenezo ndimayamika Mulungu kuti mzeruzo kusana ndichosere ayi. Ndinalowerera nkufika mpaka po master Ford ya wankuluyi. Moti nthawi ina ndimapeza kuti ndili ndikuchoka standard 8 pa holiday ya standard 8 mmazuwa imakaya itali kwa kuti ndikayambe form 1 kunazapezeka ndinkasunga afro mpaka ndinali ndi dreadlock ndinkazichula lastamani, komabe zochita zanga sizinali zolongosoka ndinkakonda ndewu pafupi ifati ndikuphatikiza fodya koma nsomowa ndinali wachisokonezo. Moti lero lino titati tiyende musika mwa mvula muja kumatemba kujako kapena tiyende kumatemba musika wa bangwe uja ambiri kumwecha mpaka lero lama ndichulabe rasta mulipo osaza kuti ndinatembenuka mtima. Ndiyeno inali nthawi imene ndakhala ndikumamvera mauthenga kwambiri a Pastor Rex Sambani. Mwina tisanapite kumeneko tikhalebe pompa pang'ono mwafotokoza kuti mwachakumwa chimenechi chowawa chaukali komanso kusuta fodya wankulu. Yes. Zina zimene munachita zimene zoti mpaka pano simaziwala zimene munachita ndi influence ya zinthu zimenezi ndi zotani? Inalipo nthawi ina ndili ku Chiperere, ine ndili form 1 as I said chifukwa chachamba kumansomowa ndinafika paja pomatiza ngakhale anthu a form 3 a form 4 sindinkawo paye. Ndapalamulapo zinthu zochuluka kundikumbisa maenje nkutopa nane ndikundipasa suspend ja rustication ja kukakhala ku nyumba, koma ku nyumba jasi ndinkakhala makolo sankadziwa. Nditi ndimakhonzeka bwinobwino ngati ndikupita ku skulu, ndoti ndikapeza anzanga ena nsolowerera tizikangochita zathuzo kusuta fodya kutani kuchita zosokonekera.
timata kuchita ndewu inenda chitapo ndewu and amene mwina akhoza ndiona bwino patakhala pa video kuti sakumvera audio ndeta atakuona ka scratch pa diso langa la ku left hand side limene kuli scratch imene ndi ampeni kusonyeza ndewu tupilanga liso ndi zipyera zingapo chapa mtima apa chapa pa chest apa komanso cha munthiti umo za mipeni imene ndakhala chifukwa cha ndewu zimene ndakhala ndikuchita chinthu china ine ndagonapo mkati kulowa kugonapo of course milandu yanga simafika ku court mwa chisomo cha Mulungu koma ndagonapo nditu musero nkhani yake yonena kuti ndamenyana ndi wanthu ndapweteka wanthu ndachita zosokoneza tinkakonda kuti nthawi imene ndabwerera mtawuni ndinkakonda kuti ndi matha kuthawa mtawuni muja kupita kumuzi kwathu ndoti ndibakiwa pakhomo fansi sikukakhala anthu nyumbamo ndoti zokolola ziyankangokolola zisiye nyumba ndoti ndibaki mtawuni muno ndikasegula nyumba ndikasegula nyumba muja ndeti kuchipinda nditakangothyola ku stores umene asunga zokololazi ndoti ndikaba matumba anga kandi awiri kandi atatu ndiba matumba awiri aya chimanga kandi tengaso thumba la nyemba ndoti ndigulisa ndikagulisa choncho ndoti ndimabwerera mtawuni muno ndoti tigule tikiti ya ku stadium titani ndi ulendo wina ndakonzekano kuti ndili kumuzi komweko kuti lero ndipangeza kuti it was Friday kuli woti Saturday lake kukhala mpira kunali derby ya Wanderers ndi Bless ndikonzeka kuti ndikalowenso kumene kuja ndipeze ndalama yoti ndisute fodya ndipeze ndalama yoti ndilezere ndipeze transport ndipeze share ticket ndinapanga chiganizo kuti ndikabe kwathu kucha zabwino ubwino wake sindinakatyolepo nyumba ya munthu koma konseko nkuba nditu pamaso pa Mulungu nditapanga program imeja ndinali ndika radio kenati matiti maoko matima ndi radio momwe wireless momwe nachuna radio ina mwachisomo cha Mulungu ndinakumana ndi uthenga amalalika pepo ndi Pastor Alex Sambana as I said before msogoleri muli apa ndinamva uthenga ukulankhula ndendende za zimene ine ndili kutoko winawe ukadali pa skulu koma kuona ngati chikhalidwe ndi kumwa chikhalidwe ndi kusuta fodya chikhalidwe ndi ndewu tokuti kulankhula pano uli pa maprogram uchita bwanji kuti upeze yomwera upeze ndalama yochitira zimene ukufuna komanso nza uchimo zokazoka ndoti papa uli pa maplan fati ulibe chochita kufuna ube so ndimaona ngati uthenga uja ubwera direct kwa ine so pano like kuti munthu uja wandiona chimejecho chinali pangisoni mkati mwanga mukhaleno ndizizimvano mukhale ngati mwayambika ka conviction ndikuzimvano kususikano pa zinthu zino kodi how come kuti uyu ndikumumvera pa wireless koma akulankhula izi zinali pangisoni ndi pereketation pa uthenga uja kumapeto kwa uthenga namva akuchita invitation kuti ngati ukuzimva kuti uthenga walankhula ndiwe satiza pemphero ili makamaka ngati ukumva kuchokera pasi pa mtima nasatizira pemphero lomulandira Yesu Khristu kabwezi ndi mpulumutsi wa moyo wanga since then analankhula kuti mwina uli kutali suku ndidziwa ine sitingakumane koma nokhoza kusaka asitumiki alipo ambirimbiri amene akhoza kupanga disciple kuti uzimvera mawu a Mulungu nditamvera uthenga umene usiku limenelo anandiuzanso tsiku losatira 12 o'clock cham'masamu after 12 afternoon azakhalaso ali pa radio imwe ija akulalikira nausata uthenga wawo onse kuchokera wepo namba kumasata mauthenga osiyana-siyana komanso kumapeza azitumiki kuti mwina akhoza ndipanga discipling kuti nkhoza kukula nyumba kutsopano abale fani kudziwa kuti ngati matenga patrola tenga madumba kugulitsa adayilandira bwanji muta moyo utasinthika pamenepa okay ndinene zona automatically munthu amene achita za chisokonezo amakhala alibe abale ndiye amaona ngati akuzunzidwa osazoti iye akuzizunza yekha ineyo achibale ambiri anandisala pa nthawi imene ndinkachita izi panalibe mbale amene ankandikonda chifukwa cha zochita zanga koma sindinkaona kuti chifukwa cha zochita zanga kumapeto kwake ndatembenuka mtima mmene zinachitikira ndiso asana tembenuke ndima kukhala Paulo anthu ankamuthawabe atatembenuka mtima mucha osazoti ndi Paulo watembenuka mtima inenso zinachitika chimozimozi anthu ankandithawa anthu ankandisalabe zinatengera patapita nthawi nkundimvano kuti ndambano kuti kuli ma overnight aja ndikumapasidwa mpata nkumalalikira chifukwa cha chidwi changa ndi
zinthu zizioneka ngati nzoona munthu uchadi watembenuka mtima mpamene nwachibale anayamba nokuoneka ngati kuti munthu idi apapa watembenuka mtima ndikukhala ngati no ubale ukubwerera akhulupirirano ta uyu ndi utembenuka mtima ndinawo ine ndikuziwa mawu a Mulungu ndikuwaphunzira koma alipo winanso akuwadziwa koma sagwiritsa ntchito amagwiritsa ntchito cholinga akhotese ana a Mulungu abwerere mbuyo asiye za uzimu ndiye chimene chimafunika ndi chani ine ndikaphunzire nkawadziwenso mawu a Mulungu kuti pamene ndikutumikira ndiphunzire kumususa Satana chisanzo china chilipo nkanapanda kuphunzira utapanda kuphunzira kwambiri mkwazi wa mawu a Mulungu aja lero lino utha kumampembeza munthu kumaona ngati kupembeza zenizeni za kumwamba lero zikuchitika kuli ma false prophets ambiri anthu ambiri akumakalambira mamota zilambira Mulungu chifukwa choti chani sakuziwa mawu a Mulungu kumene kuja kuchitisidwa zinthu zambiri madzi awawa musakapemphere stika mukangoyikoleka pa khoma basi pamene paulo musapemphere mzimu woyera akakhala kuchita kukuchitika zinthu zambiri zimene zili contrary ndi mawu a Mulungu koma chifukwa sitiwerenga mawu a Mulungu zumapeza chifukwa sitikudziwa mawu a Mulungu anthu aja kutikhotesa tikumapanga za dziko lapansi mawu mapanga za kumwamba ndi chimene chicha chimene chinatipanga kuti koma no ineyo ndikuyeneka ndikapanga theology with an aim yoti ndikhale ndi knowledge yoti ndizikwanisa kumfikira munthu amene ali kutali ndi mawu a Mulungu kuti abwereko amudziwe Mulungu ndi ndani koma mwamwayi ndi chisomo cha Mulungu ndili kumene kujako nkumene kunakabwerano chifukwa cha zama evangelism zangazi nditaphunzira muja ndili nkati ndisanamalize sanapange so diploma icha ndisanafike pa diploma level pa kunapezeka unoti nali ngati hungry lion uja inonso pano akhanga kuti andinola chifukwa kumeja tinaphunzira subject ina nkati mwa subject amene tinali nawo kumeneko imene timaiti personal evangelism and discipleship imene inandipasa njala kwambiri yoti ndiziyenda nzikatumikira moti ndinazalusa moti nazakatupangapo evangelism pa Namazi Trading Center apo sewazomba uko nakapanga evangelism pamene popo pali church ya Good Samaritan pali chintanda cholembedwa Good Samaritan Baptist Church chintanda chimene chichache church chimene chai ndinakazala ndine kukapanga evangelism ndikuzala mpingo menecho ndiye munafotokoza kuti muli ku sukulu kumeneko ndi kumene munayamba kuona zodabwitsa kuti mwina mukamaona pa bolodi maso kumachita ngatifotokozereni izizi zomachitika m'masomo zinthu zina zosonyeza kusokonekera kwa maso zinayambikira pa secondary level as I said kuti pa MSE level pa ndi pamene panayambikano zimenezo kumaona kuti ndikuona changululu ndikawerengesa nonse zijani ndimayamba kuona ngati khungu m'masomo choncho pena maso abwerere kena kuna zapezekana kuti ndaluza kasaiti pang'ono kuti size ngati ya Bible ya maleta za Bible sindimayiona ndimangona mbu osamaona kuti ndi letter L letter M letter G letter Z letter yanji imene sindimayiona sizimatheka kuyiona powerenga ndi zimene ndinakhala kupita mzipatala koma sizimathekabe phiri la Bangwe licha talikwera lisanamangidwe mmene amangira leromu kuli nkhalango kuli zimitengo kuntunda kucha takwera ma fasting chani kupemphera zinthu ngati zimenezi ndiyamika Mulungu kunoti sizimathekabe by then koma Mulungu wathu anali ndi wanthawi kufikirano pamene ndinamva kuti ndipite ku college kuchano ndinapita ku college kwapanga theology nakayamba ndiyeno chifukwa cha performance yanga maonedwe anga mnali ovuta ndinene zona chifukwa cha mmene zinalili ku college ko kundithandiza kwake ama ndikafuna kulemba quiz ndoti ndimakalowa kandi ku staff room kapena ku room ina yake ndi one of the lectures ndoti azindifunsa mafunso amene ali pa quiz amene anzanga alemba pa number 1 ABC anzanga kulemba ukweneso ndilowa ndi lecture mozi ku room ina ndoti azindifunsa ndiziyanga ndikoza kuuzana kuti zimachitika komeko nzodabwisa kuti ndinali mu top 5 makhonzedwe anga maquizzes ku school kuje ku college kucha performance imene inapangisa ma lectures ena kukhala nane chidwi kwambiri kufikira lecture wina wa chizungu amene timamuti Mark Logan amene anazaganiza kuti koma munthu uyu ndimtengere kwathu
Mark Logan utumiki wake umakanga tu wa Paulo wapo umandisangalasa so kwambiri fwa amaenda maiko siyana satengera kuti ziko ili chikristu chimavuta ko bwanji lo maiko amene amakanidwa chikristu iye amata kupita ukalalikira nawo iyeyu anapanga chiganizo chonoti anditengere kwawo ncholinga kuti ndikapangidwe surgery komanso nkapitirize chifukwa cha performance yanga nkapitirize kumene kuchako maphunziro anga kumene kuchako napita August 20 kunayo kuti ndipite 2016 ndikapanga diploma after graduation ya diploma komano sizinateka chifukwa cha zovuta zina zochinga zina zinabwerapo 2018 ndi pamene ulendo unateka mu August kuti kumeneko ku America ku United States kumeneko ulendo wopita ku United States of America unateka mu August 2018 tinapita umene chako 2018 meti timakatera New York airport ku New York ndikumaona kuti New York ndi uyu china chilichonse ndikumaona and nthawi imeneyo inuyo kunalikoteka kupangana identify bwino kuonani kuitenga nkhope bwino kuti nkhope ndi munthu ngwantali ngwafupi ngoyera ngokuda ndwa medium ndonenepa ndochepa thupi mosatengera kufira ndi zanja komano kuona ndi maso zimatheka zimenezozo chimavuta nkuwerenga letters ting'ono tija moti china chonse ndimapanga bwino nthawi imeneyo kupatula kuwerengako china livuto nchimenecho cho china ndimangisa ndipite kumenekonso nchimenecho choyambirira chachiwiri akakandipanga surgery kunayo kuti ndikatani ndikapitirize school komwe kucha mene ananenera Mark Logan amati ndikapitirize theology ku Ohio of course popita umeja tinakafika nakakhalira ku Central America ku Louisville Kentucky kumene nakafikira nde nakala August, September, October, November, it was 14th November imene no ndinatengedwa kupita ku surgery kupita kumene kuchako ntumiki mpha muli apa Mr. P after that surgery is when I became total blind is when problem ija color worse than before kuyambira penepo pamene panamba moyo wa winanso wasopano tisanapitiriwe pamenepo mwachoka ku Malawi kupita ku America ndiyembekezo kuti aya kumeneko kuli madotola apa yes ndikapita kumeneku vuto limene ndili nalo lisintha koma kupita kumeneku kapeza kuti malo kuti vuto lija lisinthe likhale bwino lidasintha ndikukhala pa worse munamva bwanji pamenepo nosipano pamene no pamapereka mafunso kwa anthu ambiri ngakhale lero nkakhala kunja uko aliyense amafunsa you didn't simunabadwe wa blind vuto ili labwera mutakula kale mumamva bwanji kapena munamva bwanji ndima ine ndauza anthu zona being born again ndili thupi ndili mzimu ndinali ndi mafunso amene analipo choyamba apa pamasompenya kuti ndipitiriza so school ndiphunzire kuno ku America ajapitirira chachiwiri zinthu zikuchitika sindinakwatire ndi ndani mkazi amene alole kukalowa mbanja ndi munthu amene sakuona chinthu number 3 kodi ndiye mmene ndililimu ndipanga bwanji ndizapanga bwanji kuti nzapange support kupeza needs aine mwini my basic needs aine mwini komanso kuthandiza anthu ena amene maso awo analipa ine zinthu ngati zimene zija ndinali nazo koma fusolo ndiye mafuso mayankho ake anabwera bwanji anabwera monena kuti Mulungu amene walola kuti ndikumane ndi nyengo iyi Mulungu amene yakudziwa chomwe walolera izi munjira ina ngati Mulungu yakudziwa kuti alemekezeke kuti nzitumikira sindikuona kulemekezeke kumwamba ngati Mulungu sakudziwa kuti sangalemekezeke kuti nzitumikira nsakuona kulemekezeke kumwamba koma ine ndinsiye iyeyo akhale Mulungu ndipo vuto ili lisandipange kuti ndimunyoze iyeyo zabanja akuziwa ndi iyeyo za ntchito akuziwa ndi iyeyo za zosowa za pamoyo akuziwa ndi iyeyo za maphunziro anga akuziwa ndi iyeyo za utumiki wanga so akuziwa chilichonse akuziwa ndi iyeyo ndimusiye iyeyo chifukwa izi anadzidziwa ine sanadzidziwa kuti zichitika munjira ina china nditeteza nchani
vuto ili linandibwerera ndilo otembenuka mtima chifukwa mafunso ndina linawo wina wake alinawo lero kunja uko wakumana ndi ulumali kaya waduka mendo chifukwa cha ngozi kaya waduka mkono kaya wachoka chiwalo china chake walowa mu ulumali mwachidule kunja uko akusakasaka chingwe otameki kuti azipe akusakasaka poison wina aliyense kuti achose moyo chifukwa chani mkati mwaketu chosowa chake simendo oyoyo moti ineyo Mr. P muli apa ndikuze ndizona chosowa cha mwaine pa nthawi imeneyo chinali chilimo kale anayenera akhale Yesu chifukwa chonene kuti pamoyo uno utakukhala ndi maso maonedwe abwino utakukhala ndi makutu mamvedwe abwino chiwalo chilichonse chalungalunga ndithu koma zonse zotakhala nazo nkukhala kuti minus Jesus Christ munthu womakhala pangozi ndipo ndimafuna nditankhule kudziko uku kunena kuti Yesu Khristu Mulungu alikodi amathandiza because mayankho awo anayankha ndiyeyo kuti akudziwa mene achitire ndi moyo wanga and kopita ndi moyo wanga akudziwa chomwe achite ndi moyo wanga akuchiziwa and chinthu china chimene ndingakuuze ndi choti vuto ili limene linkabwera sindimaoneka chonchi I was a little bit thin nali wa medium sinali wa thupi koma I can tell you kuti thupi linabwera when ndapezeka kuti sindikuoneratu completely ndipezeka kuti chifukwa chani mkati mwanga ndinalibe nkhawa ndipo ndikubwerezanso kuti moyo wanga sumadandaulo suzunzika kuti ndinaluza maonedwe ndilo okulakula ndipo sichizabweramonso chifukwa chani amene amabloka nkhawa imechi ndi Yesu Khristu fo mkatimo pamene pakanakhala nkhawa pali Yesuyo ndiye Yesu jamabloka zimene zija tu ndikakhala ndi mafunso amene ndimaoneka akhozokhala opanda mayankho mkati mucha Yesu jamawayankha mafunso acha akawayankha ine ndimakhala ine ndili pano Americans ndimazimva kuti I can be a doctor ndine doctor wamento tisanafike kumeneko tichoke pamene patsopano mwachoka kuchipatala ku America moyo unaenda bwanji kutsogolo nditabwera kuno madziwa ndinachoka kuno ndikuyenda bwinobwino chilichonse ndikuchita bwinobwino aliyense akandiona anali okhumudwa anali ozazidwa ndi chisoni chimene ndinene kuti aliyense amalowa amafuna zilowa mu nsapato zanga azindivala nsapato zanga amalowa mu nsapato zanga munjira ina amavutika mu mtima more than ineyo mwini wake ine sindikuvutika ndimachita kuona kuti inenso nkumawalimbisa anthu mtima no tili ndi Mulungu amene akudziwa kumene tikupita ndakhala mmoyo ujaona kuti ndimayamika Mulungu kuti mene ndikapita ku America kuli kuti church chawo kunamazi ndinali nditachiyambisa kale nango asira anthu ena masogolera nditabwera ndinapita kukakhazikika ndinachoka mene ndikapita ku America ndikukhalira pa campus yomwe ya college kuyembekezera kuti ndimathandiziranso anyamata ena akamabwera uzamba kumene ngati iye wani chanchani kuti malangizo titi matere chonchi behavior wise ndimathandizira zinthu ngati zimene zozo kuti azitere kuti akwanise zimene akukhumbira pobwera ku college kuja kuzapanga theology jai ndiye ndinakafikira konkucha komano ampingo anaona kuti kulichosowa abusaja abwere ndiye ndinapita kukakhala ku Namazi Trading Center kucha asogole ku Namazi Trading Center ndinakhalako bwino mbali ina 2019 ndifana napita kumene 2019 koma mbali ina sinakhale bwino chifukwa cha anthu ena amene ndimatumikirana nasira mpingo ninamusira mpingo mbale wina anafika pogawa mpingo koma sipanali kulimbana kwina kunoti iye uja amafuna usogoleri yeti nthawi yake inali sanakwane of course anamba kundisemera maopo kumandinenera kulikulu kumene ndikunali ngati kuntchito kwanga zinthu zinafika povuta kufika poti ndichosedwe pamalo paja ndikakhale kumuzi kwathu I can tell you kuti malo achechi anagudwa chifukwa cha ine nditabwera ku America zambiri zinachitika pamalopo chifukwa cha ine nditabwera ku America fana nakapempha thandizo licha koma anachita maopo kuti ine ndichoke pamalo paja kuti iye uja asale ndi anthu koma mpingo sunalole koma ndaenda mmavuto ndaenda muzokhoma ndinganene choncho zokhoma zimene munazona zotani nthawi imeneyi chinthu china nchionero chifukwa cha vuto langa la maonedwe ndikulankhula pano just because I'm a born again anthu ena akandiuza po bwanji osakasuma sindingasume ku America mene ndinkachoka ku America ine ndili ndi luso la mayimbidwe ndimayimba ndinapemphako zida za bandi ndinapasidwa maseti awiri band equipment yonse yokwanira icha maseti awiri oti bwezi nkumati ndili ndi bandi A bandi B
zinthu zijati zinalongezedwa mu computer no mu computer mu container zinalongezedwa mu container zizibwera kunoko zizandipeze mbuyo paja container imaenda pa ship ndeti zinaina zindipeze mbuyo after some months kunoko ku Malawi zonse zinatheka bwinobwino ndili kumene kucha katundu wanga atafika kuno I can tell you ndipo ndikuliziuza dziko la Malawi kuti katundu uja anthu anagawana onawo ine ukafufuza palibe amene anayanga kumufusa mzungu zinthu zinabwera mzungu ifatana ali ku America kumweko zinabwera bwanji suna zilandire mzungu kubwera uzazifufuza zinthu sana zione palibe amene ali responsible kuti akhuzika ndiyendesere zinthu zanga koma anthu ajana aganiza chiganizo kuti angozitenga zinthu zanagulisa drums drums chanye nali maseta awiri ama drums magita nali nawo 6 machanja zinabwera zida zochuluka ma keyboard acha analipo kwanira maamp ma mixers ma microphone ankani chili chonse chokhuza band chinalipo anthu aja anagawana zinthu zimene ndinkalingalira kuti zinthu zithandiza utumiki wanga upite pasogolo komanso zithandiza kuthupi fwa nditakayimba pa chikwati nditi ngakale sindikuona ndipezapo kathuku aja kuti ndikaziyesa ku nyumba because ndililimo titangoti zinthu zavuta ndikalime ganyo sindingalime munthu sindikuona sindikagwireso ntchito ina iliyonse munthu sindikuona ndilipo kadaulo umene nditi zinali zinthu zichazovuta koma Yesu yemwe ndimayamika abe kumwamba chifukwa anandipanga control anandipanga khalabe choncho chifukwa chani nkhondo iyi obweza ndi Yesu Kristo obweza ndi Mulungu obweza ndine ndili pano iwe tangokhala zonsezo alipo mayankho ake pasogolo ndikhoza kukuza kuti sindinalandire china chonse nali ndi majeniseti akuluakulu aukwana awiri akuluakulu majeniseti kuti ndikhoza kumagwirisa ntchito zida zijakandi ndapita kukatumikira kayimba kopanda magesi ndikhoza kukayuza majeniseti aja akuluakulu komano onseaja palibe chimene ndinalandira chokhuza bandi ndinabwera ku ndikatundu ochuluka kuzera mu container imene palibe katundu amene anabwera mmanja mwanga anthu ankangokanira na face ndikuziwa posegula container yachani sinazipitise patali anthu ambiri ankandiuza kuti utha kupita ku polisi anthu atakufusidwa ndipo kutha kunenera kuti katundu wako anapita kuti koma ndikunena muona panopa kuti palibe katundu amene ndinamulandira pamanja panga komano sizipweteka mtima sindinadwalepo BP chifukwa cha zimenezo chifukwa chani Yesu Kristo anandiphunzitsa moyo wa acceptance moyo umene uchandu umene umandithandiza kumafika lero chifukwa chani naphunzira kuti moyo uno zinthu zina zimabwera ngati zabwera pa iwe zivomere kuti zimenezo zabwera pa iwe koma palibe wina amene angabwere kuzandipanga kuti ndipange control zinthu zimenezo kundithandiza koma ine mwini wake ndamene ndingazithandize ndeka kuti ndipange control situation imeneyo ndiye ndikhozaona kuti sizinandigwedeze ndili ne pano ndili mene ndili zokhumudwisa zimakhalapobe ntakhala kumene ku Namazigudu Samaritan kusekulera cheche ndinabwera ku likulu ku headquarters ngati president wa music mutumiki kunoko ku Malawi koma I can tell you kuti zondiphinja ndimakumana nazo up to date koma I want to tell you kuti Mulungu ndamene amandithandizira kuti ndikagonjese kapena ndikapanga overcome ma situation amenewo. Mwina tisanamalize kujeza kwathu kutenga bali mawu amene mungafune kugawana ndi anthu amene akutiona pano akhale mawu otani. Mawu amene ndikuzogawana nanu abale yanga Amalawi kulikonse kumene mukutiona komanso amene mukumvera kandi audio ndimafuna ndikulankhuleni kuti moyo undu umenewu iniyo muli pamene popo komano iniyo musazimve kuti mukozoza khala choncho mpaka imfa yanu china chilichonse chikoza kuchitika ndi moyo wanu chimene mafuna ndikupempheni khala nawo ni moyo ovomereza moyo wakse mapanga accept every situation imene mukoza kudusamo moyo umene chauza kuthandizani kuti zinthu zina muzikhalabe othekera because mukundona panone sindinganene kuti mamawa ndi masowa sugar ku nyumba sindinganene kuti mamawa ndi masana ndi masowa lunch kuti ndidya chani kapena mazulo osati matamayi I'm blind koma Mulungu jama ndithandiza koma somo umene ovomereza unandithandiza kuti nzipanga zinthu zanga with sober mind chinthu china chachiwiri musazapange chiganizo choma chita action through emotions mwina mwapsantima
ndiye muzipanga action zimene zikhoza kuzakuonongesani zinthu zambiri koma nodekani lingalira nchabwera chifukwa chani komanso ndichigonjetsa bwanji. Chinthu china chimene ndi chinene chachikulu kwambiri muzidalira Mulungu chifukwa moyo uno umatha kukumana china chilichonse nthawi ina iliyonse. Mukazakhala ndi Yesu Khristu azakulimbikitsani. Komano ndifuna ndilankhule ndi ena ake pano banja lanu latha kapena mukuyenda munyengo ina yake mwina mwakumana ndi ulumali ntchito yatha kapena kampani yanu ikusekedwa chifukwa cha nyengo zachuma mene zavutira ku Malawi kunokomo. Mwafika poti muzimangirire simukuziwa kuti kodi muchita chani. Langizo ndi pempho langa nali alipo Mulungu amene akhoza kupasani yankho kapena chochita chimene mukhoza kuchichita more than kuti mukazimangirire than kuti mukamwe mankhwala atameki kapena poison wina yense kuti mufe. Ndimafuna ndikuze ndi muli choncho mulibe kalikonse Mulungu akhoza kuyambira pamenepo chifukwa Mulungu amayambira pa zeropo. Mulungu amayambira pamene munthu wathedwa mzeru nkumapita kwinako. Mulungu sayambira poti uzizinena kuti sugar alipo chakuti chilipo, amayambira pamene nzeru zathapo nkumapita uku. Ndifuna ndikuze ndi mutha kuzachitira umboni siku lina kuti ntamumvera wina wake kapena ntaonera wina wake pa channel ina yake ntamuona ameneyo anandithandizira moyo wanga ulisebo. Ndikubwerezanso kuti vuto lanu ndilaling'ono Mulungu ndiye wankulu.